Koutou te whānau. Kia ora. Kia ora koutou. Nau mai hoki mai ko te rā pare whakataukī, uh, proverbs, narrative, figure of speech. Here's our whakataukī mō tēnei rā whānau. For you to learn how to say it, to take it on board and for you to have a look during the week for your mahi kainga, what is meant here. But uh, we'll use our mahi rākau only because it's a little bit longer than kei runga te kōrero, kei raro te rahurahu, a little bit longer, but we'll break it down. Ka pai whānau, ka pai? Ka pai. Ka pai koutou. Anei, whakarongo titiro mai, he manu. He manu. He manu. He manu. He manu. He manu kai i te miro. He manu kai i te miro. Ka pai. Whānau, he manu kai i te miro, kōrero mai. Ka pai. He manu kai i te miro, nōna te ngahere. He manu kai i te miro nōna te ngahere. Whānau He manu kai i te miro nōna te ngahere. Tātou He manu kai i te miro nōna te ngahere. Ka pai whānau titiro mai, he manu kai i te mātauranga nōna te ao. He manu kai i te mātauranga nōna te ao. Tātou, he manu kai i te mātauranga nōna te ao. Ka pai whānau mai te tīmatanga, from the beginning. He manu kai i te miro nōna te ngahere, he manu kai i te mātauranga nōna te ao. Ka pai whānau and uh, for an extra bonus here, a little bit more and something for you to think about. He manu kai i te ao nōna te rangiātea. He manu kai i te ao nōna te rangiātea. Ka pai whānau, ka pai kōrua, ka pai Mere, ka pai whānau. Mai te tīmatanga, from the beginning, breathe through it, three parts, it's all about the manu. He manu kai i te miro nōna te ngahere. He manu kai i te mātauranga nōna te ao. He manu kai i te ao nōna te rangiātea. Miriama, kōrero mai, he manu kai i te miro. He manu kai i te miro nōna te ngahere. He manu kai i te mātauranga nōna te ao. Ka pai. He manu kai i te ao nōna te rangiātea. Ka mau te wehi, ka tino toki koe. Ka pai kōrua. I reckon she was so good. We don't even have to do it, do we, Glenn? No. Yeah. Okay, I like that one. I'll, we'll do it together, right? Because it take, you know, two of us to make one way. And here we go. Ka pai, he manu. He manu kai i te miro nōna te Nā hihi. Ka pai. He manu kai i te mātauranga nōna te ao, he manu kai i te ao nōna te rangi ātea. You didn't even need me, Awesome! Roberta. Well done. Ka pai whānau. Hei tino pai ēnei tokorua mātou ko Mere e mihi ana Ā, mihi nui ki a koe Rōpata, e, kei a koe te kaiako e, e whāngai atu ngā kupu ki a ia Miriama, mauri ora ki a koe, mauri ora ki a koe, ki a koutou anō hoki, ka kite āpōpō, waiata! Kīnaki!